Já, Ómar, þetta var erfiður leikur og svekkjandi að, hvað maður að segja, tapa enn leiknum. Hver er svona þín fyrstu viðbrögð eftir leik? Já, þetta er mjög svekkjandi sko. Við fáum klaufalegt mark á okkur í enda fyrir hálfleiks og ég veit ekki. Við vorum alveg inn í leiknum, síðan á Viktor sláskot rétt fyrir hálfleik og við byrjum síðan vel seinni í klúra dauðafæri og Berg á línu ekki í horni og síðan fara þeir upp og skora og ég klára þetta bara strax eftir það, ég veit ekki. Einmitt, nú sá ég einmitt dauðafæri sem þú fékkst í upp á seinna hálfleiks og hvað, hittirðu boltann illa eða fór hann bara hreinlega framhjá? Sá þetta ekki alveg nóg vel? Já, þeir eru svona að blokka þetta og ég reynir bara að pota í hann sko einhvern veginn, þeir framhjá sko. Ég veit ekki alveg, ég þarf að sjá þetta aftur sko. Einmitt. Herru, nú er náttúrulega nýr þjálfari að fara að taka við. Hvernig sérðu fyrir þér einhverjar verulegar breytingar? Það verður bara að koma í ljós sko. Hann er bara búinn að æfingunni í gær, mætti þá og ég veit ekki. Ég er ekki alveg búinn að sjá hvernig hann vil spila en það kemur bara í ljós, það verður vonandi spennandi sko. Einmitt. Nú er náttúrulega ekkert leyndarmál að þetta er búið að vera tímabil, algjör vonbrigði á þessu tímabili, get ég ímyndað mér. Og finnið þið leikmenn smá svona tilmönum Jón Þór og finnst kannski að við, hvað maður að segja, olli því að hann sé ekki lengur starfandi hjá IA? Hann var náttúrulega bara frábær þjálfari og ég bara get þakkað honum fyrir fullt sko, mér fannst hann geggjaður, ég veit ekki, já. Akkurat. Svo verður ég að segja eitt svona pæslunótunum, þú átti fína leik í dag og ég var mjög hissa að þú varst tekin út af þegar þið voru að reyna að skora. Ertu sammála með þar? Já, þessi endanum þetta bara ákvörðun hjá þjálfarunum en þetta vill maður aldrei fara út af sko, ég veit ekki. Ok. Herðu, bara takk kærlega fyrir viðtalið og gangið vel inn á restina af tímabilinu. Yes, takk kærlega.